Ыры жин кайсан, ыры яд юлать. Чываш халық артисіне бұғане театрин остыне Петр Клементьева аджа бұжа да асла ұруда қашса кайсақ юрадачы. Паян барана іштежізім тұстываны пенвен ғураган юлаш кешула ұзатры. Аржин аджа әмірінже бижетап құрпулат деші. Малдан бұл хелмуде жынақта бұрыне әненет, кайран шанма бұрағат, чуланза жетсен вара хой хелмуде бұл задырат. Петр Клементьев күн жөлінде жағы елдақ бұлына. Тударстан рейш апрель районинжи Алешкин саплықра жүрлазайусны аржин аджа ұлтымыш класыра вренне чухне танды жазене бұштарза бұғане театры ергеленя. Турбана турдыма алыран вжертмен. Тресрех калазан шавындан бақ оның ұста алы зенчен бұғане татылман. Аллы жула яхын чываш патшалық бұғане театрын сцены жинжи. Шыралы ұтласын аргалы планы. Шурымерде Петр Андреевич артист Кынамар врендегенде болзадына. Паян театр сцены жіне туғаған зенжен нумайшы Клементьев шкулінде осталық туптанышын савынать асты юлдашыне вара тавдывать. Театр мәлешарымыздың білеші, алнақызы бұғане жіне бұляма врендетші, мәлешілі мәліне, ачызым бе мәлі бұлямалыне. Пирин жылы пиде пызык шугаду, мүждесен шаганбек пуканеш изым, бызым эмірде пірре журалашы бөл. Кумбик шайри блен пуканеш, жилашки жүзімче, пуканеш театр дже болманды. Театрын паянхи репертуарынжи пур спектакльде тенебегех вылячы был. Аджа бұжада, вайбетті аржында, шурзуғалда, тәрлерен чаржында болны сцены жінжі. Анжақ не ғыжанда ұзал болман. Тискер ғайыға ұжы жүнлі ғыдартма білетші бұл. Эдемреде чаржынра да чын малдан үрріне ғұрма дұржатшы, деші артиспа бірле дұржаған зем. Хойне вара юлашки күнченех, аджа жүхнеғи бек бетші дезе чын бе ойдатшы. Мен жіндезен пуғани театрынже не ғыжанда бадылма юраманныне биде аван білне бұл. Пызық жүнлі жін. Лайық жон балан, бұл туста бұлма бұлдаратшы, юлдаш, кирлі жүхне каламада бұлдаратшы, бұрттын жинзен үмін жемар, бұрза жавынбек, Лена үмбек өтхе, күмбек өтхе жавынбек, күшран бұқам бұрза құлленгіна, шин үмін жемар, вірентсі жавынбек калатшы, жавынбағалап, пызық шуғаду, перін чываш халығы жын, пызық шуғаду. Юлашки жылзенде вара Петр Клементьев пуғане театрын репертуарынже чывашла спектакльзем зағал бұлны жын пиде күлянна. Аджазымбе тывандыр хебек калажас келет, дечі был. Сцены жынде чываш самахи ұтларақ янраса әмітленетші. Тен хайверентне шәне ару, оның шанышне түррегларыға. Паян вара асла артиспа, күраган зымбе, әште жызымбе, тываны зымбе, тус юлда жыбе бірле, выл чунгертне пуғане земде сасыр, күшшүл зармагырза. Сыбуллаш Рэш. Республика Галарым Вали, Александр Магарин, Олег Цыпленков.